Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Maka Raja Janamejaya. Atur uningayang titiang mangkin. Ri sapamategan kadida sang rumaga murdaning jagat sane mapesengan Ida Sang Janamejaya. Sira magawe yadnya ring Kurukshetra. Wantah maka prakertaning kadida sang rajegang jagat, ngupahayu jagat malarapan Ida mapawangun yadnya irika ring Kurukshetra. Yanuanira tawang sanaknira irikang yadnya. Kala punika Ida ngaturang maka semeton, semeton Idane irika ring genah payadnyan. Aran iwang sanaknira Sang Srutasena. Yaning pesean semeton Ida Sang Natabaya wenten tios, Ida sane mapesengan Sang Srutasena. Sedang ning yadnya ginawi. Rikalaning pada suluk ring sajeroning pakayun parikramane mapawangun yadnya. Hana tasaramya. Irika ring genah ngebahang upacara upakarane tan pajamuga wenten makadi ipun saramya. Swana milu manonton yadnyanira. Nah, nika baos saramya punika boya wenten tios. Wantah parupayanasu sareng ipun nonton sang mapawangun yadnya. Aton paya desang Srutasena. Kapanggih makadi ipun yasu olih Ida Sang Srutasena. Pinalu nira taya ikang asu si saramya. Tan dumadi Ida Sang Srutasena. Manggih asuné sané mawasta Si Saraméya. Ngambil Ida Sang Keleng jak kagepluk tenas ia asu. Alayu daya nangis. Bes sekala sahasa kakeplok. Nyén aka tuara sakit. Ngeling ia asu karaung-karaung. Majuar sang ibu. Malaib ipun makaon saking genah anak mayadnya. Ipun masadok yata mapaorahan marep kapining méménipun. Sang Srama ngarania Setri Begawan Pulaha. Mémén ia asu sing ada lén. Ida Déwa Ratu, Ida Batari Srama, rabin Ida Begawan Pulaha. Manastapa sang sraman tumon ri anak nira pinalu tan padosa. Tan sipi rasa duhita sungsut ring pikayunan Ida Batari Srama ngaksi kawéntenan putran Ida naanang sakit. Kageblug tan pajalaran. Dados temewem agama. Yata matangian dateng ring Kurukshétra Sang Srama. Punika sané anggén Ida wiwilan jalaran. Tedun Ida jumujug ngamaranin genah payadnyané. Doké payadnyan Maharaja Janamejaya. Mrika rauh Ida ring Kurukshétra ring genah Ida Sang Janamejaya ngadakaken nikanang yadnya. Atur apa? Sangkaning sampun kalangkung bendu rasa pikayunané. Ida mapikayun niwakang pamastu. Iki anak ning ulun Maharaja Janamejaya. Ah, Déwa, Déwa Sang Nata Palungguh Cokor I Déwa. Sira kekayun Palungguh Cokor I Déwa puniki, asuné puniki wantah pianak titiang. Nah. Atianta susilania. Pitui titiang ngembasang pianak marupa asu. Kewanten titiang rumasa uning ring paripolah parilaksanan pianak titiang, ipun luih nglaksana. Weruh yan campur awaknia. Napi mawinan titiang uningang nyumbungang kadi pianak titiang, ipun luih nglaksana. Duaning ipun rumasa ring padéwékanipun kantun leduk. Anulat ring sajinta. Gumantinnyané puniki pianak titiang. Nénten ja ipun ngameledang padarwian Palungguh Cokor I Déwa. Nguniwéh yan dilata druwéya. Napi malih pacang purunipun nyilapin puniki yadnyané Ratu. Duhun yan anonton saking kadohan Si sarmia juga. Kawiaktiannyané, Ratu. Ipun i sarmia pianak titiang wantah nonton saking genah ento. Yan alu pasamangkana prawertiniya nirdosa. Dados sahasa Palungguh Cokor I Déwa. Mantep ngaplokin kadi pianak titiang. Napi iwangipun? Tasmat adresta bayan agami siati. Hana tabaya purwa kapanggih dénia. Yén kadi asapunika Palungguh Cokor I Déwa, niwakang pamidana ngukum pianak titiang tanpa jalaran iwang. Dumadak larapan puniki maka wiwilan Palungguh Cokor I Déwa iwang niwakang pamidana, dumadak pang sida Palungguh Cokor I Déwa katibénin baya agung. Apang dumenda ring tan yogya dendania. Duaning I Ratu niwakang pamidana ring sang sané nénten patut kapidana. Mangkana ling sang srama sumapa Maharaja Janamejaya. Kadi asapunika, renteh kawakianing kadi Ida Sang Sarama, mastu Ida Sang Prabu Janamejaya. Antarlina sira muksa ri pangadeganira. Tan pajamuga raris Ida Sang Batari Sarama, Ida ical musna ring genah Idané nyeleg ngadeg. An sumapa ri Maharaja Janamejaya. Ri sasampuné puput tegep pamastu sané katibakang majeng ring Ida Sang Prabu. Asayanta sapa yadnya. Wiakti luih panyusup pastun Ida Batari Sarama. Kawana santa sira. Mawinan ngawesanayang rasa bara pikayunan Ida Sang Nata. Hara hara amlaku anta sapa. Pusang bingung Ida mapikayun dija dé lakun jani malukak, dija dé ngalih apa adané nunas pangleburan mala, kéto Ida mapikayun. Matuanyan konaken ikang yadnya wus akena. Mawinan pramangkin Ida mapidadah nganikin panjak-panjak pangayah makasami mangda sida gegelisan kapuputang yadnyané. Paripurna ri kagaweannya. Yén amunika terasa pakebah yadnya sané kapawangunan tan wénten rasa cédannyané. Ri wusning yadnya. Sampun nyarik puput yadnyané sané kagelarang yata kapawangunan. Maweh ta sira bojana sira empu. Nglantur Ida Hyang Brahma nyanggra antuk rerayunan tetayuban majeng ring Ida Sang Rumangka Pandita. Winéh daksina kabéh. Maka miwah ngaturang padaksinan yén kadi mangkin lumrah sesari karaos majeng ring Ida Sang Rumangka Pandita, upasaksiné makasami. Mulih tua sira ri kedatwan ring Astinapura. Sampun puput, malih raris Ida budal nyujur linggih irika ring Puri Agung Astina. Sateka ring rajia. Sarauh ngranjing irika, Ida irika ring jeroan puri. Mangan-angan ta sira. Ratu. Rasa blegbegan ongsek pikayun Ida nana banget wiakti Ida mapikayun-kayun. Aparanta kunang hétuning sapa? Né dong kéngkén kamirip unduk. Dadi jeg ada pastu tawah kéné teka. Apan mapahala ring ulun. Dadi rasa sing maha, sing tawah. Unduk wicarané yén kéngkén ada jeg nak mamastu teka. Sinah déwék nénén katibén. Kénakania anggania amet brahmana sidi mantra. Nah, né déwék nak mayasa. Geng mayasa sinah ageng gegodané mirip gegodané déwék maparilaksana yén suba kéné. Melahané déwék jani lakar ngruruh sang maraga brahmana sané waket ring gegelaran Wéda Mantrané. Magawé prayascita. Mangda nida ngaryanang panyupat, panglebur nyuda sahananing malaning pastu. Yatanian hilanga nikang sapa. Dumadak sida kentas olih Ida, karuat tuné madan letuhin pastuné. Mangkana biprayanira. Kadi asapunika daging pikayunan Ida Sang Prabu Janamejaya.